Keimami sere masu ki vei kemuni na Tamai keimami vakalomalagi na yakavi edaidai. Ni tara mai na Lomamuni Yalo Tabu ni tiko tawana neimami sokalou vakayalo ena yakavi ni siga nikua. Keimami sa sureta na Lomamuni Yalo Tabu ni tiko vuni vata kei keimami na sokalou oqo. Ni tinia vata tale ga vata kei keimami ka vakayalo ka vakaidina neimami cabe mai na nomuni lotu. Vosota neimami bula druka, neimami valavala ca, cuva ena vakavinavinaka, Jisu na iVakabula. Na domo ni kacikaci saka me noda saka ena yakavi edaidai, sa kune saka mai na ikarua ni vola ni Paula vei ira na Korinica. Karua ni vola ni Paula vei ira mai Korinica na kena wase e 12, tikina e 10. O koya oqo ko sa vinakata kina na malumalumu, na vakasewasewani, na vakadravudravuataki, na veivakacacani, na veivakararawataki ena vuku i Karisito, ia niu sa malumalumu au sa qai kaukauwa. Na domo ni kacikaci saka, na rarama saka ni domo ni kacikaci ena yakavi edaidai, au sa veikidavaki raraba saka tiko ena noda valenilotu, na valenilotu levu Centenary ena yakavi siga nikua, na Ceni Talei, Gone Turaga o Jisu Karisito. Da vakavinavinaka vua ni da rawa ni da mai bula tale mai ena ikarua ni macawa, ikarua ni vula, Feperueri, ena yabaki 2026, ka keimami veitavi saka tiko kina na lewe ni JNMIF. Ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, sa veikidavaki saka tiko vei kemuni sa vaka koya na kena levu. Na tuvatuva saka ni noda lotu ena yakavi nikua na sega ni veisau, oti ga na noda imatai ni sere. Au na sureta saka tiko e vei noqu itokani me na veimasulaki, oti na noda veimasulaki, sa laga saka tiko vei kena na noda sere ni tacake, oti na noda sere ni tacake, sa na tauci saka tiko vei kena na noda vosa veikidavaki. Oti na vosa ni veikidavaki, sa na kerea e dua noqu itokani me na tukuni yalo, oti na noda tukuni yalo, sa na wili saka tiko vei kena na noda lesoni. Oti na noda lesoni, sa na laga saka tiko na noda sere ni vakavinavinaka. Oti na noda sere vakavinavinaka, sa da na rogo vunau saka tiko vua na talatala ni YPD e Viti kei Rotuma. Oti na noda rogo vunau, sa na tini tale na noda sokalou ena dua na sere kei na masu ena masu veivakalougatataki. Kevaka sa donu, na ika340 ni sere, Eda sa bula ne veikune tale tu. Meda qai reki sara ga ka sere vei Jisu. Kevaka sa kune na sere oqo, da tucake, da vakacaucautaka na Kalou levu oqo. Ka kerea meda cuva sobu mada na masu. Kemuni na Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Kemuni na Kalou sa bula mai liu, bula tiko qo ka tawamudu. Kemuni na Kalou sa bulia na lomalagi kei na vuravura. Kemuni na Tui ni veitui, na Tui ni sautu, na Turaga ni veituraga. Kemuni na neimami nuinui, na neimami drodro, neimami bai ni valu. Kemuni na Kalou sa sega ni yalani na nomuni kaukaua kei na nomuni yalololoma. Kemuni na Kalou sa tiko ena veiyasana kece ga. Kemuni na neimami ulunivanua sa taka mai kina na neimami vukivuki. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou, ena vuku ni veika kece ga o ni solia vei keimami. Na nomuni loloma soli wale ka rawa me keimami vakila ena veigauna kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na neimami tubutubu, dauniveisusu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na lotu kei na kena veiliutaki, na turaga na qase levu, na turaga na vunivola levu, na talatala qase, na ivakatawa, na tuirara, na ivavakoso kece sara, mai na wasewase naba 1 ki na wasewase naba 7. Nomuni vosa ni kaya, na ka bula kece ga me vakavinavinaka vei kemuni Jiova, mo ni rokovi, mo ni dokai tiko na Tamai keimami. Jiova, keimami tacaka tale vei kemuni ena yakavi nikua, me keimami vakadinadinataka ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami sa cala ka setani mai ena nomuni sala me vaka na sipi sa lako sese. Nomuni vosa e kaya, o koya sa ubia na nona ivalavala ca ena sega ni tamata yaco. Ia ko koya sa vakatusa ka biuta ena lomani. Keimami kerea na nomuni veivosoti kei na veisereki kei na neimami bula. Ni vosota neimami caka cala kece ga ka silisavai keimami ena nomuni dra. Keimami vakabauta ni keimami vakatusa na neimami valavala ca, o ni na yalodina ka yalododonu mo ni bokoca neimami valavala ca ka vakasavasavataki keimami mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Kemuni sa Turaga dau yalovinaka, dau lomadonu, ka dau levu na nomuni loloma vei keimami kece ga na dau tagi vei kemuni. Keimami sema masu tale yani vei kemuni na Tamai keimami mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka Turaga ni keimami yacova bula mai ena yakavi talei nikua. Keimami vakadinadinataka ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami tamata bula e bera e matamuni. Keimami kerea kina na Yalomuni na Yalo Tabu ni veisereki, ni veivosoti ki neimami bula na nomuni tamata ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa cabora na qeteqete ni ligamuni na neimami bula na gonevuli. Keimami kerea na Yalomuni na Yalo Tabu ni maroroi keimami tiko, ni taqomaki keimami tiko, neimami golegole yani koronivuli, veilesoni keimami vulica na Tamai keimami. Keimami kerea kina na nomuni vuku, na kila ka, na vuku kei na yalomatua se bera vakadua ni solia vuravura, ko na solia duadua ga na Tamai keimami. Keimami sega ni guilecava tale ga Turaga ni keimami cabora vei kemuni na bula ni neimami itokani, curu tu yani valenibula, Saula Koroi. Keimami sa cabora na qeteqete ni ligamuni Turaga. Sa kerea ni qai tasereka laivi na ivesu ni tamate, na veika vakavalenibula Turaga ena vakayacori tiko vei koya. Keimami sa kerea kina na nomuni veiliutaki, na nomuni veimaroroi ki nona bula na nomuni cauravou Turaga. Ke dua na ka me yaco, me kua ni yaco vaka na loma ni tamata, me yaco duadua ga na nomuni lewa. Keimami kerea Turaga na nomuni veiliutaki ki neimami bula yadudua Turaga. Vuqa na gauna keimami dau yawaki kemuni mai kina. Vuqa na gauna keimami dau talaidredre kina na nomuni vakaro. Ia keimami vakavinavinaka Turaga ni kemuni sega ni kauta laivi na icegu ni bula. Keimami sa kerea kina na nomuni veivosoti kei na nomuni veivakarautaki ki neimami bula ena yakavi vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava Turaga me cabora na qeteqete ni ligamuni na bula era na wekai keimami. Vesuki tu na waigaga ni veivakamatenitaki. Veika dredre era lako curuma na Tamai keimami. Keimami sa kerea kina na nomuni veivakarautaki, na nomuni veiliutaki. Qai kerea Turaga ni dabe tiko na noda vakatulewa Turaga. Ni solia tiko vei ira na sala dodonu me ra na lakova. Me kemuni na liu, me kemuni na muri, me ra na muri, kemuni na vosa, me ra na vakarau duadua ga vei kemuni. Turaga, keimami rai ni tautuba sa taura mai na buto ni bogi. Sa dau rai vakalekaleka kina mata, sa dau qiqo kina na vakasama. Vakarau Turaga ko ni lako curuma e dua na siga ni mataka. Tu tomani tale yani na qaravi itavi vakavuli, itavi vakacakacaka. Keimami sa kerea kina na nomuni veiliutaki, na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki. Na tolo ni gaunisala kei na nona valakova yani Turaga. Keimami sa lewe duadua ga na qeteqete ligamuni, ni kemuni na veimaroroi, na veitaqomaki Turaga kei na neimami bula. Keimami kerea Turaga na nomuni veivakarautaki vei ira na wekai keimami era sotava tu na dredre, era sotava tu na rarawa. Keimami sa lewe duadua ga na qeteqete ligamuni Turaga, ni na tara tiko na nodra bula, ni kauta laivi na veiloma ca, ni kauta laivi na veiyalo ca, na veiyalo sega ni vaka na lomamuni. Keimami sa cabora duadua ga na qeteqete ligamuni, ni na veivakarautaki na nodra bula. Sega ni cava meu totonaka vei kemuni na nodra bula na veiliutaki tiko na veimatanitu o Viti. Keimami sa kerea kina na nomuni veiliutaki ki na nodra bula. Ke so beka na veika era vakayacora e sega ni vaka na lomamuni na Tamai keimami, keimami sa kerea kina na nomuni veivosoti, na nomuni veisereki ki na nodra dui bula duadua. Turaga, keimami tamata ivalavala ca, keimami tamata bula bera e matamuni na Tamai keimami. Keimami sa kerea kina na nomuni veiciqomi. Ni qai solia tiko vei keimami na sala dodonu me keimami na lakova, me kemuni na liu, me keimami na muri, me kemuni na vosa, me keimami na vakarorogo duadua ga vei kemuni. Qo saka na masu tamata bula druka, qo saka na masu tamata valavala ca. Qai masu sega tale na yaca masuta e dela i vuravura, na yacamuni Jisu, ko sa dau vakatavulici ira na nona tisaipeli me ra masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni i vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia vei keimami ena siga oqo na kakana rauti keimami. Ni bokoca mada neimami valavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa valavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Na sere ni tacake me noda na yakavi vinaka edaidai, na 123 ni sere, Ni da masu vata tu, tusanaka nomu ca, toro mai ki vei Jisu, ravi sara ki vua. Ka sa kune, da lagasere domo levu ki vua na Kalou, ia me da dabe toka ga i ra. Vinaka vakalevu na sere. Marau na yakavi edaidai ni da tiko ena nona vale na Kalou, ka da mai vakacavara tiko ena siga ni noda sokalou, ka da lewe levu sara mai ni ra vakaitavi tiko na noda tabagone. Ka da vakavinavinaka ni da marautaka tiko na noda sokalou ena yakavi edaidai. Yakavi tale ga edaidai da marautaka vakalevu ni ra mai sevu tale tu ga ni nodra mai veiqaravi ena loma ni noda valenilotu levu na talatala veiqaravi ena tabana ni cauravou kei na goneyalewa ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Turaga na italatala Viliame Tunidau. Ka da vakavinavinaka ni ra dabe ena yakavi edaidai ena bula vinaka. Turaga na italatala e cavutu saka tu mai ena koro o Yaroi e Matuku. Ka da vakavinavinakataka na nodra bula ena vanua era sa veiqaravi soti tu mai kina. Turaga na italatala, rua na yabaki na YPD, tabana tale ga ni cauravou kei na goneyalewa. Lima na yabaki e Nausori Island. Ono na yabaki i Nabuna, tabacakacaka o Nabuna mai Koro. Rua na yabaki mai na tabacakacaka o Waya mai na Yatu Yasawa. Vitu veimama na yabaki ena tabacakacaka ni mataivalu, noda vanua se na tabana ni na RFMF. Sa ra mai tekivutaka na nodra veiqaravi tale ena YPD ena yabaki saka oqo, ka da vakavinavinaka ni ra tomana tiko ga na cakacaka vinaka, ni na vakatetei tiko ga na itukutuku ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena veivanua kece sara era sa veiqaravi mai kina. Ka da vakavinavinaka, sa balavu sara na gauna ni nodra veiqaravi. Eda vakavinavinaka ni ra soli bula tu ena cakacaka vinaka ni Turaga. Tiko saka na turaga na italatala. Ena vukudra saka na turaga na italatala qase. Ena vukudra saka na talatala veivuke. Ena vukudra saka na isolisoli. O ira na cauravou kei na goneyalewa, Junior MYF, era vakaitavi nikua. O ira na ivavakoso lewe ni lotu ena valenilotu levu ni Centenary, era dabe edaidai, kei ira saka tale ga era vakarorogo saka tu mai. Keimami sa kidavaki kemuni. Sa dokai vei keimami ni mami kidavaki kemuni ena mataka nikua, ena yakavi nikua. Na isevu ni nomuni mai veiqaravi ena loma ni valenilotu ni Centenary, ni sa mai vavakoso tiko ena valenilotu e Xavier Street. Sa wili tiko ena loma ni tabacakacaka o Suva kei na wasewase o Suva, ka sa vakavinavinakataki. Ia ena yakavi nikua keimami sa kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Kalou levu o Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami marautaka na veitokani vata kei kemuni ena yakavi edaidai. Marautaka tale ga ena vuku ni tuvatuva, ni tuvatuva sa tu mai kina ena vukudra na cauravou kei na goneyalewa. Ka sa tu kina na veitokoni na valenilotu levu ni Centenary kei na kena tabacakacaka. Ena nomuni vukei ena sala cava ga keimami rawa ni veivukei kina ena nodra tarai cake o ira na isausau vou ni noda vanua o Viti, ka ra dabe edaidai kei ira era vakarogo saka tale tiko ga mai, ena vuku ni nodra tarai cake na nodra bula me ra dua na Viti vinaka. Viti kune kina na rerevaki Jiova kei na kena dokai tiko ga na Kalou ena vanua saka oqo. Ia keimami sa kidavaki kemuni na turaga na italatala. Ni vosota ke sega ni dua na ka e vakarautaki vei kemuni, ni se qai matai ni nomuni vakaitavi vei keimami, kerea saka tiko na veivosoti. Ia sa neimami masu ni na kalougata, kalougata saka tiko na vuvale, kalougata na itavi o ni qarava saka tiko, kacivi kemuni saka kina na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena vica na yabaki o ni na tiko vata kina kei keimami me vakalougatataki kemuni, serauni kemuni na mata i Jiova e veivuke tiko ena veigauna kece sara. Ena veitavi eso ko ni kacivi saka tiko kina. Ena vica saka na vosa lekaleka ya mai kidavaki kemuni saka tiko kina vakalekaleka ena yakavi edaidai. Sa vosa saka ena kena levu. Ni bula vinaka na noda ivavakoso. Vakavinavinaka ni da dabe vakalevulevu ena yakavi edaidai. Qo e dua na gauna vinaka ni noda bulai keda na veika kece ga eda lako curuma ena yakavi nikua, me da cabe mai kina ki na nona vale. Nikua e dua na ucabi vinaka ni vakarautau na mai tekivu na lotu, ia e bulai keda. Ia ni da lelevu ena yakavi edaidai, au sa kila sa dei vakavinaka sara tu ga na nomuni vakabauta na Kalou ka ni sa vinakata mo ni mai qarava ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu. Au sa kidavaki kemuni, vinaka vakalevu sara. Marautaka na noda mai sokalou, lagasere, Da mai rogoca na nona vosa vua na turaga na italatala. Nuitaka tiko ni na vakataudeitaki keda tiko na noda Kalou. Au nanuma tale meu kidavaka e dua na wekada, turaga rogo levu na turaga oqo. Na yakavi vinaka nikua meu na talanoataka tiko ga vakalekaleka na noqu vakavakarautaki au ena Year 12 external exam na yabaki sa oti, vata kei na noqu a rogoca mai na kena result na yabaki qo. Sa vo ga e dua na macawa kina na kena, au qai sega ni vakarautaki au tu vavinaka, baleta ni sa levu na oga, na ka e caka i vale, qai sega ni dua tu noqu gauna meu vuli lesoni. Oti ga, kena otioti ni macawa, au sa kaya sara meu sa tu ga i vale, meu rawa ni study from home. O yau vata kei noqu ganequ Asenaca, meu keirau tiko i vale. Kaya sara noqu Nalai, meu keirau tiko i vale, meu keirau mai babysit, vata kei babysit-taka nona gone taudua o Wesele. Keirau sa mani tu i vale, keirau meimei sara vei koya. Moniti, Tusiti, Vukelulu. Kaya sara o koya, dou tiko ga vadua, dou kua ni dolava dua na ka vei ira na tamata dou sega ni kila. Dou kua ni kana chocolate vakalevu, gunu juice. Ia kena ka dodonu mo drau cakava mo drau study tiko. Qai sega ni rawa na study baleta ni tu tale tu ga kina na TV levu. Sa siga Vukelulu, keirau sa mani kaya, keirau vata kei Asenaca me keirau sa lako ga i vuli na siga Lotulevu, me keirau lai study ga i vuli, koronivuli. Oti ga, sa yaco i vuli, qai lako tale tu ga yani noqu best friend. Keirau mani talanoa, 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 sega ni dua na study e caka. Oti, sa siga Tusiti, na kena next week, me tekivu kina na pepa, au qai sega ni vakarautaki au vavinaka na English paper, e. Siga Moniti au sa kila ga au meu lako na library, meu study kina vavinaka. Au sa lako vata ga na past year papers, vata kei na se bera ya, macawa sa oti au tukuna tale tu ga meu na lolo. Lolo mai na 12 na bogi levu ki na 12 na siga levu, na kena mataka. Meu na lolo vaka, lolo vakataka noqu lesson, noqu maka, meu na rawa ni cakava vinaka noqu pepa. Baleta ni sega ni vuli lesoni vavinaka tiko. Sa caka sara na exam, Tusiti English, Lotulevu Maths. Siga next, na kena next week, na Moniti Chemistry, Wednesday Bio, qai last paper na Friday Physics, qai afternoon paper. So na Physics ya, au kila au sega sara ga ni cakava tu dua na ka. Sa cakava tu ga noqu na past year papers. Gauna meu dabe yaco kina au sa vola tu ga yani na ka au kila. Qai yaco mai na yabaki qo, me out mai kina na result. Au vakasaga tu vata kei noqu na me keirau access taka qai sega ni rawa ni cala tiko na noqu information. Sa qiri sara i vale, meu kerea noqu na line, baleta ni tiko vei koya noqu data, ni koya office lady tiko noqu primary school. Sa cakava sara o koya, qai kida tale ga sa kaya mai, "Mary, iko sa pasi." Kaya sara o yau, "Au kila niu pasi, pasi vavinaka se pasi vaca." Siga, sa qai cavuta sara mai o koya noqu maka. Calculate-taka sara noqu na, qai out of 400, 367. Kurabui sara ga, baleta ni sega ni dua na ka, sega ni dua na study au cakava tu, lolo tiko ga vata kei na masu. Na, that's what leads me to my point. Ko na tikina ni Volatabu ya na Joni 15:7. Kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, kemudou na kerea na ka dou sa vinakata, ia ena yaco vei kemudou. Ni qai mai dabe toka, mai dua toka noqu vosa, sa vaka kena levu. Gauna saka oqo me wili kina na noda lesoni. Vinaka, na noda lesoni ena yakavi nikua, sa kune tiko mai na Veiyalayalati Makawa, kune mai na Vosa Vakaibalebale, Vosa Vakaibalebale 4:23. Vakaruataka tale, Vosa Vakaibalebale 4:23. Kevaka sa kune, sa noqu itavi meu wilika tiko yani. Mo vakatawa vakavinaka sara na yalomu, ni sotaka mai kina na vurevure ni bula. Emeni. Naka, sa uli oti na noda lesoni ena yakavi nikua, kerea na Kalou me ceguva vakavasokalogataka na noda lesoni sa uli oti na yakavi nikua. Noda sere ni vakavinavinaka, na ika290 ni sere, tou mai wilika na ivola sa dina, vosa ni bula ni noda Kalou, soli vei keda me sa rawa kina meda kunea na Karisito. Tou mai wilika, tou mai dinata, tou vakabauta ka vakabulai. Ka sa kune, kerea meda tu cake, da vakavinavinakataka na Kalou levu oqo. Na ka, kere keitou meda sa cuva sobu ena masu. Kemuni Jiova, na Tamai keimami vakalomalagi, era sa tiko na tu ena nomuni serau, o ira na nomuni tamata, mera kumuna na neimami vakacavacava. Keimami vakavinavinakataka na liga yadudua, era na dodoliga ena nomuni solika. Me yaga ena kena vakatetei na nomuni vosa kei na kena cakacakataki na nomuni lotu. Keimami masu ena yaca talega i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Da gole vua na Kalou ena masu. Ni dolava na daliga i keimami me rawa ni keimami rogoca na domomuni. Dolava na neimami vakasama me rawa ni keimami kila na cava na ka o ni via vosa kina ki vei keimami. Ni dolava na yalo i keimami me rawa ni keimami ciqoma kece kina na ka ko ni vinakata me keimami maroroya ena yakavi oqo. Open our ears so that we can hear your voice. Open our mind so we can understand your word. Open our heart so we can receive all that you want us to receive this afternoon. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Tai au cavuta tiko na vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua ni rawa ni au kacivi meu mai vunau se solia na itukutuku ena nodra veiliutaki tiko o ira na luveda na lewe ni Junior MYF. Au vakavinavinakataka na veilesi kei na veikacivi oya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka tale ga na vosa ni veikidavaki a tau oti tiko ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinakataki vakalevu na yalo veiciqomi ena yakavi ni siga nikua. Ni vosota, au sega ni vakayagataka na lesoni mai na ivola ni vula. Oqo na itukutuku ga e tuberi au kina na Yalo Tabu ena yakavi oqo meu mai vakaraitaka se meu mai vakadewataka ena siga nikua. Sa wiliki oti vei keda na lesoni, Vosa Vakaibalebale 4:23. Vakatawa vakavinaka sara na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Ia, au na via vakayagataka na kena ivakavakadewa na koto ena Good News Translation. Good News Translation e vaqo na ka e kaya na ivakavakadewa ya. Be careful how you think, your life is shaped by your thoughts. Se keu na vakadewataka vakaviti, qarauna vakavinaka na ka iko vakanananutaka, se na ka iko vakasamataka, se na ka iko vakabauta. Baleta na ka oya ena bulia na nomu bula. Au lesuva lesu tale, qarauna vakavinaka. Be careful how you think. Qarauna vakavinaka na ka ko iko dau vakanananutaka, se o vakasamataka, se o vakabauta. Baleta na ka oya ena bulia na nomu bula. Ulutaga me noda na siga nikua e vaka tiko oqo na kena rorogo. Au vinakata mo ni na rogoci au vakavinaka na Junior MYF, au na qai tukuna tale yani ki vei kemuni. Au na cavuta vakatolu, oti ya da na qai cavuta vata, e? Na ulutaga vaka tiko oqo na kena rorogo. Au na noqu vakarau vunau, na noqu ulutaga, ya sara ga na koa se na theme, koya ga na itukutuku koya vinakati me noda. Ke o sa taura rawa ga na ulutaga, sa rawa ni o laiva na katuba e lako. Na kena ivakamacala e sereka tu ga na ulutaga. Vaqo na kena rogo: Change your thinking and you will change your life. Change your thinking and you will change your life. Change your thinking or your mindset and you will change your life. Donu ya, e? Da cavuta vata, Junior MYF, dua, rua, tolu. Change your thinking and you will change your life. Change your mindset, change your thinking, and you will change your life. Veisautaka na nomu vakanananu, na ka ko vakanananutaka. Veisautaka na rawa ni ka na nomu vakabauta. Veisautaka na ka ko iko dau vakasamataka. Ni gauna iko veisautaka kina oya, you will change your life. Ia na ka e kaya tiko na noda ulutaga na siga nikua. Au vakarautaka tiko na lesoni qo, na itukutuku qo, au vakasamataki ira tiko na itabagone. Au vakasamataki keda tale tiko ga na itubutubu. Au vakasamataki ira tiko na noda veiliutaki ena loma ni vanua. Au vakasamataki ira tale tiko ga na veiliutaki ena loma ni matanitu. O keda na dau ni veiliutaki. Parents and leaders. Vakarautaka tiko na vuna qo, vakasamataka kece tiko na ka oya. Change your thinking and you will change your life. Kena ibalebale na vakasama, if you cannot change your thinking, you cannot change your life. Unless you change your thinking, you cannot change your life. Unless you change your mindset, you cannot change your life. Me yacova na gauna sa veisau kina qo, e vakarau ni nomu vakanananu, how you believe, your thought process. Gauna sa veisau kina, veisau rawa ya, sa na qai rawa ni veisautaki iko. Ena vuna au kaya tiko kina, ke o sega ni veisautaka rawa oqo nomu vakasama, sega vakadua ni ko ni na veisautaki iko. Keda na taba na tina, loloma ni noda vuvale vei kemuni ragone. Ena rarama ni vakasama e vosa kina ki vei keda na vuku o Solomoni, na nomu veisau tiko i ke. E sega ni tiko vua na Kalou na nomu veisau. Na nomu veisau e tiko ga ki vei iko. Ni ko veisautaka rawa ga na nomu vakasama, na nomu vakanananu, your belief system. Veisautaka rawa your mindset. Ko na sa rawa ni veisautaka. Vakataki iko tale ga kina na nomu bula kei na nomu ilakolako. Dua na vosa ni dua na turaga, so era okata ni vosa oqo na nei Mahatma Gandhi. Kaya na turaga oqo, keda vinakata na veisau, iko sara ga na veisau ko vinakata mo raica. If you want to see the change, you are the change that you want to see. Vei keda na itubutubu mai na loma ni noda vuvale, if you want to see the change, ena loma ni nomu vuvale, you are the change that you want to see. Ena loma ni vanua, vei ira na noda turaga ni vanua, if they want to see the change, they are the change they want to see. Ena loma tale ga ni matanitu, ke ra vinakata o ira na noda veiliutaki loma ni matanitu me basika na veisau ena loma ni matanitu, they are the change they want to see. Amen, e? You are the change that you want to see. O yau ga na veisau au vinakata meu raica tiko. Sa qai ka vaka tiko ni noqu tiko na valenivolavola ni tabagone ena loma ni noda lotu Wesele. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka na Kalou na nona veidigitaki. Au kaya tiko vei ira na lewe ni wasewase loma, ka ra veikidavaki tiko ena loma ni tabacakacaka Muanikau ena vakarau sa oti yani. Au tukuna tiko vei ira, au sa marautaka sara ga noqu lesi mai meu mai qarava na itabagone. Oti toka na bose vaka standing committee. Ni bera na bose ni kua ni vei ira eda na yabaki sa oti, a qai ira noqu talatala qase. Vakaraitaka tiko kina o koya, dua na vakatutu sa lako mai qo mo mai liutaka na itabagone. Dua na reki, dua na yalo vakacegu, dua na marau tarai au na siga. Au sega ni vakamacalataka rawa. Vei au, au sa kaya sara ga, this is my calling. Qo na noqu calling. Qo na vanua e biuti au kina na Kalou. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka tiko. Vitu na yabaki veimama au tiko voli ena loma ni mataivalu. Au qarava tiko na kena cakacaka kei na kena veiqaravi. 2024, ena gauna keitou mai vakacavara kina, 245 na siga na neitou qarava tiko na ka ni reconciliation ena loma ni mataivalu, ni qai oti ya, vei au, au sa vakadeitaka vei au, qo na noqu icavacava, qo na noqu purpose, a oti ya. Dina ga ni ra qai mai tosoya tale tiko na turaga na komada na noqu tiko ena loma ni mataivalu, au vakavinavinakataka tiko. Ia vei au, au kila noqu calling, noqu purpose loma ni mataivalu, reconciliation. Me yaco na veivakasavasavataki ena loma ni mataivalu. Ia dua na ka na noqu vakavinavinakataka sa oti oya, au sa gole mai qo ena loma ni lotu Wesele kei na loma ni valenivolavola, mai qarava na tabana ni tabagone, sa dua na ka na noqu marautaka tiko na tiko. Keitou qarava tiko dua na tuvalaki tiko na ituvatuva ena loma ni noda valenivolavola na loma ni YPD. Dua na ituvatuva ono na yabaki. Keitou tuvalaka tiko na noa caka tiko dua na neitou workshop, nodratou boardroom na marama. Keitou raica toka so na data e biu tiko mai me keitou raica. Sa dua na tabana ni challenge vakaitabera e tu ena loma ni valenivolavola oqo. Census ni 2017, census ni 2017, e 200 vakacaca na udolu lewe ni Sunday school kei na junior, kei na MYF. Sunday school kei na MYF, 200 plus thousand. Ni wiliwili era kaya ni gauna era tiko yani, lotu Wesele. Lotu Wesele. Na nodatou wiliwili na gauna oqo, 80,540. Na taro tiko, where are the 120 plus thousand youths? Where are they? Tiko mai vei na gauna oqo? Tamani bolebole levu. Tamani bolebole levu e tiko. Census ke koya e tiko vei kedatou. Ke me bale kevaka tou biuta vata, e vei 39 na pasede ni wiliwili kece oya koto ena census ni matanitu e qarava tiko oqo na loma ni, na lotu Wesele. Na 61% era yali tiko. Au kaya tiko vei iratou na noqu itokani ena siga nanoa, na qia ko me toso oqo na veiqaravi oqo, e? Me sa tiko sara ga i cake. Ke ciwa na qia me ciwa sara ga, tavutu sara ga. Keda vinakata meda vakasaqarai ira era sa yali. Au a vosa tiko ena nodratou vakatarogi au tiko na lewe ni mataveitokani biu tiko na media, au kaya tiko vaqo, na leqa tarai Viti tiko oqo kei na ka e yaco tiko e Viti na gauna oqo, kevaka eda dau taubale ka vakawelewele tiko mai na veiyabaki sa oti yani, nikua me lako yani meda cici da vuka. Baleta o ira na tiko mai Sinai era vuka tiko mai, vuka tiko mai na duatani tale na kaukauwa. Ia o keda meda vuka yani na kaukauwa ni Yalo Tabu me rawa ni veiraurau rawa na cakacaka kei na ka e cakava tiko na tevoro e Viti ena gauna nikua. Emeni. Ke ra hire tiko mai sa na dua, we need to hire. Yaga tale ga vei keda meda vuka. Keda na wele, keda na moce, keda na delay. O ira dodonu mera bula era na mate, ia na nodra mate eda na tarogi kina o keda na dauniveiqaravi. Baleta ni da sega ni cakava na noda itavi ena gauna dodonu meda qarava kina. Vei keda na tama, na tina mai na loma ni noda vuvale, vei keda na qase lotu ena vanua ni veiqaravi eda veiqaravi kina. Noqu itukutuku ga na siga nikua, kau talai ga mai kina meu tukuna na siga nikua, change your thinking, change your mindset, and you will change your life. Veisautaka na ivakarau ni noda bula, veisautaka na ivakarau ni noda veiqaravi, me veisautari vakavinaka kei na gauna keda sa lako curuma oqo. Kena ibalebale keda na tama, tina mai vale, up sara ga mai, up. Keda na qase ni lotu, up mai. Kece na vanua ni veiqaravi, up mai. Ke sega, e dua na tamani bera vakalevu sara ga eda na cakava. Era na leqa vakayauyau na itabagone, ia na nodra mate eda na tarogi kina. Au sa bolei keda tiko na siga nikua. Keda vinakata me yaco na veisau e Viti. We are the change that you want to see in Fiji. Kevaka o vinakata mo raica na veisau ena loma ni vuvale, you are the change. Parents, you are the change. Ena loma ni lotu, we church leaders, we are the change that we want to see. Tekivu vei keda na veisau. Ke vinakati me basika na veisereki. Na qaqa nodra bula na itabagone ena siga nikua. Na taro e tiko, rawa vakacava? Ena rawa vakacava ni veisau? How can I change my thinking, my mindset? Rawa vakacava ni veisautaka oya? Vei kemuni saka na ivavakoso lotu, tala vei kemuni na Junior MYF. Ko na taroga tiko, talatala, veisau vakacava na noqu mindset? How can my mindset change? Kena imatai, au vinakata meu dusia vei keda na siga nikua. Vulica ga mo yadrava qarauna vakavinaka na ka iko vakasamataka tiko. Ei? Na ka ko iko dau vakanananutaka tiko. Ia e dua na ka. Qarauna vakavinaka, monitor. Learn to monitor your thoughts. Qarauna oya. Kaya tiko na Marika na kena wase 4, na tikina 24, ni qarauni kemuni ena ka o ni rogoca. Listen carefully. Be selective. Qarauna na ka o rogoca, na ka o raica, ka o tara. Your five senses. Ko iratou oqo na ka ka ratou vakania tiko na noda mona. We need to monitor how we see or what we see. Ka eda raica. Baleta ko ira kece era vakania na noda mona. Ei? Eda na sega ni da qarauna. Ia sa na yarataki keda wavoki tu ga na ka eda raica, na ka eda rogoca. Bale, qarauna na ka o sarava. Ei? Qarauna na ka o rogoca. Baleta o ira kece ga, they all feed your mind. Vakania tiko na nomu mona. Dua na, au tiko mai koro. Dua na turaga au dau taleitaka na nona vosavosa, sa bau dau calidi na kena wananavu na vosa dau vakayagataka. Dabe toka dua na tavale ena dua na kona ni holo ya. Koya dabe toka mai cake. Qai vaya na vaqo na nona vosa. Au sa qai rogoca vakadua me tukuna na, meu qai rogoca na vosa qo me tukuni. Oi tavale, kua ni o vakana mona tiko na kona qori. Au dau kila ga ni dau tukuni ko na vesu mona, e. Oti au sa qai tarogi koya, e vakacava ya? Sega. Ena sega ni rawa ni vesu na nona mona ke sega ni vakani. Ni sa vakani rawa na nona mona sa na qai vesu. Qarauna na ka iko sarava, qarauna na ka iko raica vei kemuni tabagone, e? Baleta na vakani kina nomu mona, ni sa vakani rawa, ena qai vesuki iko. So you'll become bonded to what you see, to what you hear. So be careful. Dou ni ragone, e? Qarauna na ka o sarava. Kua ni sarava na ka sega ni vinaka. Sarava na ka e vinaka, ka e dina, e? Kaya tiko na Filipai na kena wase 4 na tikina 8. Me tinia vei kemuni na wekaqu, tugana na nomuni vakasama na veika e vinaka, ka dodonu, ka e vakacaucautaki, veika e dina, na veika vakaturaga, na veika e dodonu, veika e savasava, veika e totoka ka dau dokai. Whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent and praiseworthy, think about such things. Amen, e? Kemuni ragone, ya na ka meda dau vakasamataka. Me vakani na noda vakasama na veika vinaka, na veika dodonu, veika savasava. Oya ga na sala dodonu that you can monitor your thoughts. Ei? Keda na, kemuni na lewe ni Junior MYF. Your thought is an idea, a belief, a concept, an opinion that is in your mind. Your attitude is the way of your thinking or feeling about something, e? Ena ka tiko na noda vakasama. Baleta na ka ga e tiko na nomu vakasama, koya ga ena qai bulia na nomu itovo. Na noda itovo, e sega tale ni dua e bula, iko ga. Iko bula i vei, ka ga e tiko i ke, ena qai laurai mai ena noda itovo. Your attitude, e? Ena qai basika kina. Kena ibalebale ena siga nikua, me vaka e kaya tiko Jisu ena ivola ni Marika, qarauni kemuni vakavinaka, qarauna, listen carefully. Keda vinakata meda monitataka na noda vakanananu, our belief, our mindset, our thoughts. Qarauna vakavinaka. Veika eso e vakani kina na noda mona, meda kakua ni vesuki. Be selective in what you allow into your mind and heart. Vosa mai Ibalebale ena kena wase 13, tikina 20. O na yaco mo yalomatua, ni o sa vuli mai vei ira na tamata yalomatua, io o na rusa kevaka o sa vakailala vata kei ira na tamata laicai ka. Ei? Kevaka o vinakata mo tamata yalomatua, o ilala vata kei ira na tamata yalomatua. Kemuni Junior MYF, e? Io. Kevaka o vinakata mo yalowai, Ia o vakailala vata kei ira na setu, e? Sega. Qarauna ko iko vakailala vata kei ira. Au talanoa mada. O yau e dua dau vakayagataka tale ga na drugs ena gauna ni noqu gonevuli. Io, o yau a temaki kea ena vosa oqo ni marijuana se na drugs e dau vukei keda ena noda vuli ka. Lima na yabaki au vakayagataka tu mai kina. Au sa qai raica ni ka vinaka tale ga. Rogoci au. Kila na kena vinaka kauta mai? A guiguileca. Se bera ni yacova yani na yabaki ni guiguileca oqo sa guiguileca tiko. Ya na kena vinaka, e? Donu ya, e? Ca. Sega ni dina na itukutuku ya, lasu. Lasu. Sega ni dina na itukutuku ya. Au dau drive tiko vaqo, meu lako yani vaqo, lai lako mai na yasana i vanua ni saumi livaliva, curu mai Dakui Boulevard ya. Au dau raica cake tiko na loga gasau tiko i cake ya. Au dau vakasamataka tu, isa. Dua na gauna au dau curuma tu na loga gasau i cake qo ena kana karasi. E dua na ka na noqu vakavinavinakataka noqu sotavi Jisu, au sa qai mai raica kina na veidabui ni tukutuku au a rogoca ya. Kena ikarua, noqu vakataroga tiko na taro, rawa vakacava niu veisautaka na noqu vakasama? How can I change my mindset, my thinking? Kena ikarua vei keda na siga nikua, vulica ga mo vakatulewataka vakavinaka na ka ko iko vakabauta, na ka ko vakanananutaka, na ka ko iko dau vakasamataka. Vulica mo vakatulewataka vakavinaka oya. Learn to control the nature of dominant and habitual thought. Ei? Qarauna na ka oya. Ke ko na sega ni vakatulewataka vinaka na kaukauwa oya, ia na vakatulewataki iko. If you are not able to control those ideas, those beliefs, they will influence your life and your attitude, e? Ke o sega ni na control-taka vakavinaka oya, era na control-taki iko, era na vesuki iko. Dua na kena vakaraitaki vei keda na itubutubu, ke ra ka da kaya tiko vei ira na luvena, gone lialia, e? Gone lialia, gone ulukau, gone bavulu. Ko na ka eda tukuna vakawasoma ya, ko ena rogoca vakawasoma, lako ki na nona vakasama, lai maroroi tu mai na nona mona moce. Ei? Koya sa na tukuna tiko o koya, sa na lakolako, sa na tukuna tiko o koya ni dina tiko ni o koya gone lialia. Sa na dau vosavosa e yalona na gone qo, I'm not good. Au na sega ni rawata na noqu vuli. Kemuni na itubutubu, ka rerevaki na ka eda vakania tiko kina na nodra mona. Baleta ya na ka e rawa ni cava? Lai vakatulewataka na nodra vakasama ka vesuki ira. Roma na kena wase 12, na tikina e 2, ni kakua ni vakaitovotaki kemuni ena veimataqali itovo ni vuravura oqo, ni vakadonuya vua na Kalou, me vakavouya taucoko sara na nomuni vakasama, veisautaki kina na nomuni bula e loma. O ni na qai kila rawa kina na loma ni Kalou, ka kila tale ga na ka e yaga, ka e vinaka, ka e dodonu sara. Na ka au via dusia tiko ena siga nikua, vulica meda vakatulewataka vakavinaka. Ragone, vulica na ka, mo vakatulewataka na ka e dodonu me tiko ke. Ke sa kaya mai o na ni gone lialia, kaya tiko, sega. Au gone vuku, au na yaga. Donu ya ragone. Veisautaka ena vakasama oya. Baleta na ka iko vakasamataka vakawasoma, ena katona tiko na vakasama. Io, oya tale ga na ka ena lewai iko, na nomu bula kei na nomu ilakolako. Ka na rawa tale ga ni na vesuka na nomu bula kei na nomu ilakolako. E? Da kila tiko, our thoughts determine our destiny. Na ka e tiko na noda vakasama, na ka dau vakanananu kina, na ka eda vakabauta, ko oqo na ka ena vakatulewataka na nomuni lakolako. They will determine your destiny. Vinaka se ca, rawa ka se o dravudravua, cakacaka se o tu ga. Au vakabauta tiko ni vuqa vei ira na noda gone era sa tu wale tiko ga oqo, vosoti au, vosa bibi. E vuqa tiko na ka oya eda na beitaki keda kina na itubutubu mai vale. Levu vei ira era sa vakacacani, baleta ni da vakania tiko ena kakana cala na nodra mona, lai basika kina vei ira levu na ka era sa tu wavoki tu oqo, na veisaqata ni koro, e Suva kei na veivanua kece ga era tu ga, baleta ga, vosoti au, vosa bibi, vei au, au rawa ni beitaki au e dua na itubutubu. Baleta na ka eda vakania tiko kina na nodra mona. Era kaya o ira na kenadau ni noda vakasama, our brain contains over 100 billion nerve cells. Tiko na noda vakasama, e? Ia, na noda nerve cell e connect tu ki na 10,000 other neurons. Ia, qai tukuna vaqo dua na vakadidike. Ni dua na tamata ena gauna e vosa kina e rawa ni cavuta e 150 ki na 200 na vosa ena 1 na miniti. Ai? 150 ki na 200 na vosa ena 1 na miniti. Ia, e tukuna tiko na vakadidike qo, ni dua na tamata e vosavosa yalona, self talk. Tirivu tu beka na kena vosa vavarada vei ira na itabagone tiko qo. Tirivu tu beka, vosavosa yalona tu. Kila me vosa tiko ga yalona. Koya e rawa ni cavuta e 1300 na vosa ena loma ga ni 1 na miniti. Ia, na leqa qo, kevaka ko tirivutaka tiko na ka e dodonu, na ka e vinaka, ena buli iko mo tamata vinaka. Ke o tirivutaka tiko mo dua na gone rawa ka, mo rawata na nomu vuli, to be a billionaire, to be a millionaire, ni o na qo na ka o na rawata, ia iko na rawata dina. Emeni, e? Ia kevaka o sa tirivu cala tiko, ia, a dua tamani cala vakaitamera. Levu na laba a yaco tiko qo, ia na ca gona ni tirivu cala. Levu na laba tiko qo, ia na tirivu cala. Tiko na vosavosa yalona kina na tamata, 1300 na vosa e vakania kina na nona mona. A sa tu cake sara ga, tara na isele laba. Kevaka tale qai kania tale ko na drugs ka ra tu qo, a qai vakusakusataki koya sara ga. Me lako ga ni tara isele. E? Tou dau tiko i koronivuli. Tou na cauravou, dau raici koya tiko, e? Dau lako, nona isulusulu, nona imoimoi. Dua na ka na dau veivakateretere. Isulusulu, e? Vakateretere. Ka me raqaraqa tu. Ia au sega ni vakabekataka na vanua e yacova na gone qo. Baleta ya na ka sa biuta rawa ki na nona vakasama. Ya na vuna au dusia tiko mai kina e liu. Qarauna tiko na ka eda vakania kina na noda vakasama. Ke o sega ni control-taka me vaka na ka au dusia tiko ena ikarua ni vakasama ni noda lesoni qo. Ke o sega ni control-taka, qo na ka ena control-taki keda. Ena qai vesuki keda. Au a tiko ena dua na veivakalotutaki, 2009, au a tiko mai na Australia yani. Lako mai dua na veiqaravi bole, au qai mai curu tu vata kei ira na dauveiqaravi bole qo ena dua ga na koro e Suva qo. Tou lako tiko na veisiko, keitou curuma e dua na vale. Au sega ni kila ni gone yalewa tiko ni loma ni vale ya e curuma tiko e dua na bula ni dredre. Tamana, tamusuti au, nona ta, nona na rau tu i valeniveivesu. Na vuvale lai susu tu kina ya, sega sara ga ni dua na nona veiwekani lailai ki na loma ni vale oya. Baleta ga dua na isema sara mai vei tinana, io, sema yawa sara, sa mani lai curu tu kina loma ni vuvale ya. Au curu yani loma ni vuvale ya, keirau veitalanoa toka kei na qase ya. Qai tukuna o koya, sa bau gone dredre sara ga na gone qo, noqu cakacaka tiko na caqilaki koya, mokulaki koya. Gone yalewa qo se fomu 5 tiko na gauna oya ena Dudley High School. Na gauna ya, 2009. Oti au sa qai vosa tiko vua na qase qo, sa qai vosa tiko vua na gone yalewa qo. Sa oti na neitou, au sa qai lako tiko na noqu veituberi ena loma ni valenilotu. Bulai ira tiko na itabagone. Dua na siga lesu mai na veituberi, lako mai dua na gone yalewa, na itaukei ni vale keitou veicili tiko kina, me soli vei au dua na ivola, qai kaya vaqo, talatala, qo na nona ivola na gone yalewa ya. Oi, okei, au wilika sara na ivola ya. Au na wilika kina na ivola ya, qai vola na ka e vola toka na gone yalewa qo. E au dua na gone yalewa kune rarawa, au lako curuma tiko dua na buto, vakamacalataka tiko na gone yalewa qo. Au sa sotava tu e dua na dredre qo, au sa sega sara ga ni kila na sala cava meu lako kina. Ena veigauna kece ga au lako tiko ki vuli, na isele kei na dali e tiko ga ina noqu beke, noqu sa vinakata meu sa kauta laivi na noqu bula. Dua na ka na noqu kauwaitaka na gone yalewa oqo. Au kerei koya na gone yalewa solia na ivola me cicivi koya, lai lako mai, au sa qai mai vosa tiko vua, vosa tiko vua, vosa tiko vua. Au sa qai tukuna tiko vua na itukutuku oqo: Ke tasogo ki vei iko na katuba kece era tu e vuravura oqo, ko na sega ni rawa ni cila mo bula kina, rogoci au. E dua ena dolava vei iko na Kalou, koya iko na sereki ko na bula kina. Ia na siga ya veisau kina na gone yalewa oqo, sa au tiko mai koro, sa veiwasi toka e vica na yabaki noqu tiko mai koro, lesu tale mai au lai vunau tale ki na valenilotu ya. Au taroga na tuirara, na dina ni tuirara, vei na gone yalewa ya, qai tukuna vaqo o koya, gone yalewa oqo sa tiko ena USP, cakava tiko e dua na nona bachelor degree. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka tiko na Kalou. Baleta ni takoso ka vukea na gone yalewa oqo me luvata laivi na ka e vakania tiko kina na nona mona, me vakaisosomitaka yani ki vua ni vuravura oqo e rawa ni cila kina i tuba, rawa ni rawata na ka. Ia au kila na gone yalewa oqo sa na cakacaka tiko beka na gauna oqo. Ia sa dua ga na ka na noqu vakavinavinakataka tiko na Kalou. Qarauna na ka ko vakania na nomu mona. Otioti ni vakasama vei keda ena siga nikua, ena rarama ni ulutaga levu, veisautaka, change your thinking and you will change your life. Kena otioti vei keda na siga nikua, vaqo na kena rogo, vakatara na vosa ni Kalou. Allow God's word to change your thinking. Vakatara na vosa ni Kalou me veisautaka nomuni vakasama. Vei kemuni na itabagone, kevaka o na sega ni nanuma rawa e dua na ka e rawa ni veisautaka na nomuni vakasama, rogoci au, rogoci au. Wilika vakalevu na vosa ni Kalou. Emeni. Allow God's word to change your mindset, your thinking. Emeni. Tara na vosa ni Kalou. There is power in the word of God. E tiko na kaukauwa na vosa ni Kalou. Kaukauwa basika na rarama. Ena Vakatekivu na kena wase 1, butobuto tu na vuravura. Sa yavala na Kalou ena dela ni wai, sa kaya na Kalou, rarama. Basika na rarama. Se vakacava na buto iko lako curuma, vei kemuni na itabagone ena siga nikua. How dark your world is. Kakua ni guilecava. There is power in the word of God. Me solia na rarama ki vei iko ena loma ni vanua buto eda lako curuma. Emeni. Vakasau mada vua na Kalou. Vakasau. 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 Emeni. Se mani vakacava na dredre, na buto ni vanua eda tiko kina, vei keda na ivavakoso lotu, eda vesuki. Eda dusi. Sa oqovi mai. Sa sega ni kila sala cava meu cila kina i tuba. Tiko na kaukauwa ena vosa ni Kalou me veisereki, me veivakaukauwataki. Vakatara ga na vosa ni Kalou ya me curu mai ki na nomu bula. Au tukuni yalotaka mada e dua na ka. Ena yabaki 2000, na imatai ni yabaki na noqu tiko ena vuli talatala, labati kina na turaga na tamaqu. Labati kina. Au tiko ena Baker Hall, sa lako yani e dua na itukutuku vei au, dua na vuvulagi tiko i tuba. Au veitalanoataka qo, baleta qo na kaukauwa e tiko ena vosa ni Kalou. Au lako mai, au raica na luve i noqu ta lailai e duri tu i tuba. Au tarogi koya, vakacava? Tukuna, ta levu sa mate. Mate vakacava? Koya e buturaki, e vaculaki, me yacova na gauna mate kina. Na tamani mosi ni yalo levu e tarai au na siga, au sega ni se vakamacalataka rawa. Mosi sara ga na yaloqu, au taroga tu na delana mai Baker Hall ena siga oya, Turaga Jisu, ni vakaveiwekanitaka taka mada vei au nomuni kaciva na bula nei tamaqu ena dua na imatemate. Au sega sara ga ni taleitaka kei na nomuni kacivi au ki na cakacaka vakaitalatala. Mosi sara ga vei au. E dua na itukutuku e basika ga mai na gauna oya, au rawa ni vakatoka, it's a spur of a moment, meu na vakamatea tale e dua, baleta meu na sauma na ka ka caka vei tamaqu me mate, baleta meu rawa ni kauta mai vei au na vakacegu. Dua na tamani butolaka ni bula au lako curuma na siga ya. Mosi, sega ni vakamacalataka rawa. Au sa qai kerea vei taciqu, daru lako cake mada ki vuli talatala. Au biuti koya tiko na noqu rumu, au siro sobu mai ra, dua na rumu i ra, sogota na rumu, kauta tiko ga mai kina na iVola Tabu. Au sa qai mai wilika, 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 wilika tiko ga kina na vosa ni Kalou. Au talanoataka tiko na kaukauwa tiko na vosa ni Kalou. Wilika tiko ga kina na vosa ni Kalou. Sa oti e 3 na aua noqu dabe toka ya, sa qai tarai au e dua na vakacegu levu. Au sa qai kila Qo na message ni Kalou vei au. Au wilika tiko ga na lesoni ka wiliki mai na Baker na siga oya, veisau vanua kina na wasewase o Rewa kei na wasewase o Davuilevu, mai Vunau ena Baker Hall, na italatala qase mai Rewa ena siga ya, Ura Yalogavatu. Nona lesoni na Maciu wase 6, koya na masu ni Turaga. Niu sa vakawilika tiko mai na masu ni Turaga, vakawilika, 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 sa vaka au vakila ni masu qo, ni vosa ni Kalou qo sa noqu. Mai tao tu na noqu wiliwili. Keda dau cavuta na masu ni Turaga, dau vaqo. Ni bokoca na noqu ivalavala ca, me vaka au sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca ki vei au. Ni vosota na noqu ivalavala ca, ni vosoti au na noqu ivalavala ca, me vaka au sa vosoti ira o ira era caka cala vei au. Wilika tale vakalailai ra. Na nona vosa tiko na Turaga. Noqu itavi meu na sauma, e? Sega ni nomu itavi, noqu itavi meu na sauma na ka a caka vei nomu ta. Sa wilika, sa veibasai tiko kina ka au vakasamataka. Masu, wilika tiko na vosa ni Kalou, masu, wilika tiko na vosa ni Kalou. Sa vakila mai ki vei au e dua na vakacegu levu, meu sa vakadeitaka ki vei au. E au meu sa ciqoma na ka a caka vei tamaqu, sa ciqomi ira tale ga era vakamatei tamaqu, au sa ciqomi ira, au sa sereki ira. Na siga tale ga oya, au ciqoma kina ni sa na mate ka yaco vei tamaqu, nona imatemate, nona vakamatei, au sa ciqomi ira tale ga, o ira tale ga era vakamatei tamaqu. Au sa lako i vale, au lai solia na vakacegu vei tinaqu, vakadeitaki koya, au tukuna vei ira na qase lotu qo, qo na ka mo ni cakava. Ni oti, ni sa bula oti na turaga na tamaqu, na gauna ni caka tiko na somate, vaka meu cakava tale tiko na cakacaka ni tataro, e? Ra lako mai ira na wekaqu, ra lako mai na koro, ra mai Matuku, ra dau veibuturaki. Kila tiko qo karua dau Verata. Io, ra dau veibuturaki toka mai na koro. Au sa tataro tu ga, tataro. Dua na ka au vakavinavinakataka na Kalou. E vakayagataki au tale ko koya meu dewa dina ni lomana. Sa bula oti na turaga na tamaqu ena siga Vakarauwai, kena macawa tarava, kauta mai e dua na veisuaka. Lako mai vei noqu talailai, kaukauwa ni vosa ni Kalou, lako mai vei noqu talailai, kaya vei noqu talailai, talailai, daru lako mada ki na vuvale ko ratou a vakamatei tamaqu me daru lai cakava e dua na mata ni gasau. Keirau veiba kei noqu talailai. Mata ga ni gasau ni cava? Au tukuna vei noqu talailai, na mata ni gasau e dua na ka cala ka cakava ko ta ka vakavuna na nona mate. Keirau veiba kei noqu talailai, sega ni dodonu o ratou me ratou lako mai ke, baleta o ratou vakamatei tamamu. Au tukuna, sega, au sega ni raica ni dua na ka cala e ratou cakava. Baleta au sa vosoti ratou oti ena siga ya, e. Au qai tukuna vua, au raica ga ni dua na cala e a cakava ka vuna na nodratou vakamatea. E ya na ka mo lai vakasavasavataka. Tukuna noqu talailai, sega ni rawa. Qo na noqu vosa vei noqu talailai, talailai, ke o sega ni via lako, kua ga ni lako. Iko na sega ni tarova rawa na ka e kaya vei au na Yalo Tabu meu cakava. Au sa mani lako, sa mani muria noqu talailai, au cakava. Au tukuna ki na vuvale ya, noqu dabe ya, noqu yaca yani. Qo na isevusevu, na kena ikarua, qo na mata ni gasau. Ke tiko e dua na cala ka cakava ko tamaqu ka vakavuna na nona mate, au kerea na nomudou veivosoti. Au sega ni raica ni dua na cala kemudou cakava. Na mate tale ga qo ena sega ni kauta tani na noda veiwekani, tou na veiwekani tu ga me yacova na mate. Ia na ka au a cakava. Kaukauwa ni vosa ni Kalou. E a cakava na vosa ni Kalou. E a na vuna au via kaya tiko vei keda, ivavakoso e lotu na siga nikua. Vakatara na vosa ni Kalou na loma ni buto qori. Ena loma ni yaluma qori, na loma ni tavutu qori. Vakatara na vosa ni Kalou. E kaukauwa, e mana, sa vakadinadinataki ena bukawaqa. Ni rawa ni cakava na veisereki kei na veivakararamataki kei na bula ni tamata e lako curuma na buto, na druka. Vakatara na vosa ni Kalou. Ei? Kaya tiko na Paula na nona vosa. Filipai 4:8, ni tugana na nomuni vakasama na veika kece ga e vinakata, e vinaka ka dodonu, e vakacaucautaki, na veika e dina, na veika e savasava, veika e vakaturaga. Vosa ni Kalou. Vakatara tiko na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou dau vakavoui ena vakasama, vakavoui ena bula. Dua na turaga ni Amerika, Andrew Newberg, neuroscientist na turaga oqo. Cakava o koya e dua na nona vakadidike, qai vakadikeva na turaga oqo, ka raica kina o koya na impact ni ka vakayalo keda cakava tiko qo. na masu, na lolo, na wili Vola Tabu, na lagasere, na sokalou, na noda vakanananu ki na vosa ni Kalou. Qai raica koya na revurevu ni ka eda cakava oqo, ni veiwekani vakavinaka sara ga ki na noda vakasama. Ei, qai tukuna o koya, e jiko na kena yaga, na kena vinaka. Qo na ka eda cakava tiko qo, na lotu, na lagasere, na wili Vola Tabu, na masu, na noda veisiko, na ka vakayalo, all spiritual experiences. Keda cakava tiko, tukuna o koya, e impact-taka sara ga na noda vakasama. E tukuna na turaga oqo, nona vakadidike, ni ka kece oya, na ka vakayalo kece oya, dau vakalailaitaka na stress. E? Reduce stress. Enhance mental well-being. Improve physical health. E ko na ka oya. Ke sa vaka oya na nona vakadidike e dua na vuku ni vakasama, vuniwai ni vakasama. Na ka ga au via kaya tiko vei keda, lai valata vakalevu sara. Kevaka dau levu na noda tubu ni dra, stress, e? Lako ga ki na vosa ni Kalou. Laki masu. Kila ko na valata masu, ko na wili Vola Tabu vakalevu, ko na ta overdose kina, kena levu ga, kena vinaka. Ia ni ko sa sumica memu vunikau, me vakarau toka ga. De ko na sumica vakalevu, ratou na yaco tale ga gone, sa vusovuso toka ni dua kona ni vale ko toka kina. Ia ni ko sa valata na wili Vola Tabu na kena levu, ne? Lotu na kena levu, masu na kena levu, lolo na kena levu, ena vinaka, ena vinaka, ena vinaka tu ga. Kaya tiko o Jisu na nona vosa, dou qai samaki ena vuku ni vosa au sa cava? Vosataka ki vei kemudou. Sasamaki na vosa ni Kalou. Reduce stress. Vakavinakataka na noda bula vakayago. Qai vakavinakataka na noda wili Vola Tabu, na bula ni noda masu. Vakavinakataka. Ko na kila na kena vinaka ki vei iko, ki na nomu vuvale. Na neitou valenivolavola na YPD, keitou lako tiko qo na dua na neitou porokaramu ga, 21 na siga. Keitou sa tekivu oti, kawalu ni siga nikua. Au sa kaya tiko vei iratou na neitou cauravou, keda kece qo da ta mai Davuilevu. Io, na tuvatuva oqo, vinaka ki na yagomu, vinaka ki na nomu vakasama, tawa tale ga ki na nomu taga, bulabula tale ga kina na yago. Sega sara ga ni dua na ka lailai, sega ni dua na negative effect e kauta mai vei iko, positive kece ga. A qai vinaka sara na nomu veiwekani vata kei na nomu Kalou. Ia ni kaya na iVola Tabu o Paula, na lotu sa yaga na ka kece ga, e cava? E yalataki kina na ka ni cava? Bula oqo, rawati tale ga na cava? Bula tawamudu, na bula sa bera mai. E dina kina na ka e kaya o Newberg, donu ya, e? Ni o cakava tiko na cakacaka oqo, ena vinaka kina na nomu vakasama, vinaka kina na yagomu, na bula ena vuravura oqo. Basuki lomalagi, drau veitata kei Jisu, na rogoca kina na vosa oqo: Mai, tamata vinaka ka dina. Sa dina na ka e vica ga, au sa lesia vei iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau, noqu Turaga. Emeni. Emeni. Lako, lai valata na kena levu. Ei? Ko na rawata kina na bula e vinaka, na bula taucoko. Noda ulutaga tiko na siga nikua: Change your thinking, change your mindset, and you will change your life. Au nuitaka ni da na lako, ke o vinakata me veisau na nomu bula, cakava na ka oya, au sega ni vakabekataka. Tiko kina na qaqa, ko na tamata sega ni drukadruka rawarawa, na tamata qaqa vakayalo, vakauasivi tale ga, qaravi vakavinaka na inaki ena vuravura oqo, da curu marau ki na bula sa bera mai. Ni sa kidavaki keda, tavaki keda na Kalou dau veivakarautaki. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, sa noqu masu ni na vakalougatataki keda na Kalou, soli vei keda na qaqa, vakadeitaki keda me da lako ena nona kaukauwa kei na nona qaqa, da cakava tiko na lomana. Me da gole vua na Kalou ena masu. Sa rogoca oti na nomuni vosa, ko ni vinakata me mai tukuni ena siga nikua, era sa rogoca na ivavakoso e lotu, au sa vakauti ira tiko ga ki vei kemuni. Nuitaka na Kalou ni ko ni na ciqoma. Nuitaka na veiyalo cava ga era tiko na siga nikua, era na sereki ena nomuni vosa, era na lako ena nomuni qaqa, rokovi ka dokai kina na Kalou. Keimami cuva masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, au sa na kerea me da sa tu cake me lagati e dua na sere. Au sa na qai kerea tiko na italatala veivuke me na qai mai vakacavari keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Keimami marau, keimami vakavinavinaka. Keimami vakarokorokotaki kemuni na Kalou ni keimami sa rogoca tale na nomuni vosa ena yakavi ni siga nikua, ni bera ni keimami vakacegu ena nomuni siga. Keimami sa vakanamata tale ki na dua na macawa vou. Sa vakamalua na yalo i keimami vei kemuni ena nona bula na nomuni tamata, na nomuni lumuti, na nomuni italai. Ni rawa ni ra mai vakaio me ra tekivuna na nodra ilakolako na luvei keimami na isausau vou, neimami vanua lomani o Viti, ena loma ni valenilotu levu oqo na Centenary, ena nodra mai qaravi na isevu ni nodra sota ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula, na nomuni veikacivi, nomuni veidigitaki na Kalou. Nodra yaco mai ena yakavi ni siga nikua ka veirauti vakavinaka na itukutuku vakarautaki. Sa i koya na nodra vakadeitaki na luvei keimami me veisautaki ni vakarau ni vakasama ena laki veisau vakavinaka kina na bula kei na nodra veisiga ni mataka. Keimami sa masu na Kalou ni na kalougata na valenivolavola, ni cauravou kei na goneyalewa. Kalougata na nodra veiliutaki. Kalougata tale ga na bula ni vuvale, na cava isausau tiko na veiqaravi ena yabaki o ni veikacivi kina na Kalou, nodra qaravi tiko na itabagone ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vakavinavinakataki na nodra bula na luvei keimami era qaravi keimami ena yakavi ni siga nikua. Na luvei keimami e veiliutaki ena yakavi edaidai, tou na itokani eratou masu, nomuni goneyalewa nona tukunikataka na vinaka ni bula ni vakararavi vei kemuni. Kei ira na luvei keimami era lewena voli na lewe ni sere. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou. Keimami raici ira, keimami raici kemuni. Oqo ira na isolisoli o ni a solia mai na Kalou ena loma ni veimatavuvale. Dina tiko na ka e tukuna na daunisame 127 na tikina e 3. Raica na gone era sa nona isolisoli na Kalou. Na vua ni kete sa isau ni veika vinaka. Keimami vakananuma tale ga na nona vosa na goneyalewa na luva i Fero. Ni sa soqovi Mosese na bati ni uciwai na Nail, ka solia vua na marama na tinana, vaqo na ka e tukuna na iVola Tabu: Kauta na gone oqo ka laki susuga me noqu. Au na qai solia vei iko na kemu isau. Ni vukei keimami na itubutubu, ni vukei keimami na qase ni lotu, keimami susugi ira vakavinaka na luvei keimami. Baleta na isau ni neimami veisusu vinaka o ni na vakarautaka na Kalou. Keimami vakarau vakasuka ena nomuni vale, sa tu e matai keimami e dua na macawa. Macawa vou ni qaravi itavi, bua vei keimami baleta ni keimami se bera ni lesuva. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou. O ni sa liu tiko ena neimami veisiga. Keimami tataunaka tale na neimami bula vei kemuni, ni liu na Kalou, me keimami muri na nomuni tamata. Vosota na neimami malumalumu. Vakasavasavataki keimami na Kalou ena nomuni loloma. Keimami sa kerea tiko na nomuni loloma levu na Kalou. Na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni. Na veituberi, na veimaroroi kei na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me sa neimami saka tiko ena yakavi oqo, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.